Ас олу сайн берашка, керстанах, бусулба нах къастош дерг ламаз ду, и дитинчо керстанал дина. И ламаз бусулба динан бух бу-кх иза. Ламаз динан бух болун дера, иштта оцу ламазан тӀехь коьрта тидам Ӏалашо йолун дера, диканиг де олуш, вониг доьхкуш болх беш йолчу организацис Къасим олуш йолчу меттера сан накъосташна дагадеара, ламаз ду-кх дахар аьлла йолуш йолу хӀара видеоматериал кечъян. بعنوان إنها الحياة. يا أخي تكفى، لآخر الشهر بس، حسابي ما فيه إلا 500. كيف؟ والله جيت بوقتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ламаз дегӀан садаӀар ду-кх иза. Сан дахарехь ламаз вон хан низамехь латтайо сан оха. Нахаца йолу сан юкъаметтиг а тойо цо. Дукха йоккха асар хуьлу-кх суна дегӀо садаӀарехь ламазца. Сан ерриге хан низамехь хуьлуьйту цо. Нахаца белхашлахь а, кхидолчу хӀумангахь а, ас деш долу, лелош долу белхашкахь хӀиттош йолу хенаш ларъярна тӀехь чӀогӀа гӀо до цо суна. حتى في الحياة الأخرى. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. تأثير الصلاة علي أنا كسعد الحارثي. Ламазо чӀогӀа йоккха асар йо суна дахарехь. Университетехь со доьшуш волуш хенахь, дагадогӀу суна со жима волуш хенахь, экзаменаш елла хан тӀекхаьчча, Дукхах болу тхан дешархой хуьлу ламазаш деш, доӀанца АллахӀе бирзина. Вайн массарна а тӀехь ду-кх даиман даг чохь ойла латтаяр, ламаз чӀогӀа коьрта хилар. Сайх лаьцна аьлча, ламазо хан чӀогӀа низамехь латтайо сан. Муьлхха бала суна тӀебеана, со гӀайгӀане хилчий, ас ламаз дича чӀогӀа синтем, паргӀато хилар суна дегӀана. Ламаз дина со маьждиг чуьра араваьлча, суна хьалха долу белхаш атта карадора суна. Ур-аттал ас лелош йолчу спортехь а ламаз аьтто хилар сан. Спортехь йолу хан, ас чохь йоккхуш йолу хан чӀогӀа низамехь латтайора сан ламаз шен хенаш лардаро. Дагана тӀе бала я гӀайгӀа еачий, ламаз деш АллахӀе верзура со, тӀаккха гӀайгӀа-бала байлой, сайн гӀуллакх атта дора суна АллахӀа. ألقى كل شيء متيسر. Суна хиъначул тӀаьхьа ламаз АллахӀаца йолу зӀе юй, со тӀаккха йолаелира ламаз бохуш долу дешан маьӀна хӀун ду хаа. Суна хиира тӀаккха ламазехь уггаре коьртаниг АллахӀан сужуд дар дуй. Со йолаелира сужудехь алсам яхъелла. ТӀаккха суна хийтира АллахӀан герга яхарехь со сов йолуш санна. И шадерг суна хиъначул тӀаьхьа АллахӀера гӀо лохуш сужуд дечуьра масса цецира со. Хийлаза ас АллахӀе доьхура, даггара со динех кхетаяр, со нисъяр а, суна кхетам балар а. Хийлаза доӀанаш дора ас сужудехь, даггара со гӀорасиза юй хууш, ницкъ гӀора доций хууш сайгахь. АллахӀе верзура со доӀа дарца. Ас сайн гӀийлалла гӀорасиза хилар гучудаьккхича, цу хенахь хаалора суна АллахӀа сан доӀанна жоп луш санна. ВаллахӀи, цхьа а бала, гӀайгӀа ма ца бисара соьгахь сужуде яхана ас аьлча, баккъалла а ас балха бо сан сингаттам а, сан гӀайгӀа а АллахӀе. الله أكبر. الله أكبر. Цхьайолу хенаш йогӀу суна тӀе, буьрках ловш футболист ву со. Сайн болх лартӀехь ца балуш я сайн белхан ойла тӀе ца йоьдуш, со стадионехь волуш хен. ТӀаккха вахана ас суннат ламаз дича, хьал хийцаделла карадора суна. АллахӀан хастам бу-кх, тӀаккха болх дика балора соьга. СубхьаналлахӀ, АллахӀ шен лай дукха веза велча, нахана дукха везало-кх иза. Со иштта ламаз дина юхавеача, нехан соьца йолу юкъаметтиг кхечу кепара хуьлура, сой цу балхах цецвуьйлуш. Дуьнен тӀехь уггаре хаза стаг я уггаре чӀогӀа футболист со волуш санна. Делахь АллахӀана хьо везна-кх ахь йина йолчу Ӏамалца, ахь деш долу ламазашций, тӀаккха АллахӀа хьуна хьан хьал атта до, тодо. Сайниг, масалан, со буьрках ловзарехь, кхидолчу белхашкахь дика хуьлу. الله أكبر. الله أكبر. Ламазо дахарехь аьтто хуьлуьйту са. Нагахь санна хьо ламаз деш вацахь, хьайний хьо кхоьллинчун юккъара зӀе дӀахадийна-кх ахь. ТӀаккха хьан дахаран мах бан бац. Баккъалла вай ламазах лаьцна дийцар беха къамел ду иза. Цхьамма алахь, ма сих-сиха дуьйцу вай цунах лаьцна, ма чӀогӀа хьаште дой вай и дийцаре. Вай хьахий цхьа хӀусам шен чохь уггаре лераме стаг ваьхна йолу. И дер ю Ӏайшати хӀусам, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай элчано тӀаьххьарале шен хан чохь яьккхина хӀусам ю-кх иза. Элча вара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга а, соьга а весет деш: «Варелаш, варелаш, ламазан ледарло ма елаш, шайн куьйга кӀелахь болчеран хьакъаш ларделаш». Ша валан цамган чу вирзинчу хенахь, кхетам чуьра валара иза, юха меттавагӀара иза. Кхетам чуьра валара иза, меттавагӀара иза. Кхетам чуьра валара иза, меттавагӀара иза. Ша меттаварца дуьххьара цуьнан багара арадовлуш долу дешнаш дара-кх: «Наха ламаз диний? Наха ламаз диний?» Шен дегӀ меттадарца шен гергара волчу шина асхьабе ша маьждиге вигийтара цо, и шиъ вара Ӏели а, Ӏаббас а, АллахӀ реза хуьлда цаьршинна. Цунна маьждиге вахар бахьана дара-кх, ша веача цига чу, цу чуьра асхьабийн могӀанаш а гина, цара шайн фарз кхочушдеш гича, синтеме хиларна дуьхьа. Элчан ламазца йолу уьйрий, хуьлуш йолу асаррий цунна элчанна цхьаьна хилла ца Ӏаш, асхьабашна хилара-кх хьуна. Ӏумарул-Фарукъ, цунна а элчан санна меттиг еара-кх, иза хьалхаваьлла Ӏуьйра ламаз дойтуш волчу хенахь. Цунна урс Ӏоьттира иза ламаза тӀехь волуш, охьавуьйжира Ӏумар, дукха чӀогӀа цунна йина йолу чов бахьана долуш. Ша меттаварца цо элира-кх элчано аьлла долу дешнаш: «Наха шайн ламаз диний?» Ма тамашийна хӀума ду-кх, ма цхьатера ду-кх цаьршинна дийцар. Иштта йолчу хенашкахь адамо тӀаьххьара олуш дерг хуьлу-кх хьуна шен дага чохь чӀагӀделларг. Иштта кхин цхьа Ӏелам стаг ву, шен дахарехь дукхах йолу хан яьхьнера цо нийсонан бакъонан дош айдеш. Цуьнан Ӏожалла еара иза Ӏуьйра ламаз деш волуш, ма хаза хиларг цуьнан дӀакхалхар. Цхьа бусулба йиша ю, цуьнан цӀийнда вайза суна, сан накъосташха ву иза. Цхьана хенан чохь бала беара цунна, дай, наний, ваший, йиший дӀакхалхарца. Шена синтем ма ца карийра цуьнан ламазций бен. Цунна дагадеара АллахӀан дош: «ХӀай ийман диллинарш, аша гӀо лаха шайн собарца а, ламазца а, баккъалла АллахӀ собар дечаьрца ма ву». Баккъалла а кхоьруш волчунна кӀелхьарволийла ю цуьнца, ламаз дӀайоккху даг чуьра гӀайгӀа. Баккъалла а ламаз доккху дахар.